Ahanba maktada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taramna oksabaga loinana ikopno na khurumjari. Ngasi su mayam gidamakta nungairaba matamgi wari ama puduna lakjare. Wari asigi mamingna Mapuroiba leitaba mau. Wari asibu ibirakbana Athouba Meetei. Ajanba makong animak lengba yadana Chaukrida phamduna leirakpa chahi hairakle. Aduga ajanbagi nupi pakpidi ajanbagi hotnabada yamna waba haibado oirami. Adubu pakpi nongmata ajanbada magi awaba amata utte hairagasu ajanba pakpigi maong bataw khangi. Maramdi ajanbagi su aronba maral ama leiri. Nongma ajanbado mangolda magi chaukrida phamli. Ajanbagi makhongdu phi amana sukupli. Mapado imungdagi fadi ama pairaga makut masa taitholaga thogli. Ibunga chak loisilomnabani. Bazi bui pal chatoiro. Chatoine kher purke. Angang amata su leitana ikhoigide. Maugini kaino. Ahoi bazi. Ado bazi phamna subu yaba kai thabak leige. Ibo narabak amna pharabani. Nangna thabak amatta sudana phamlaga charidu. Yengo harau fangi laibungsida makhong makut amata soidaba mirem tarakun numit khudingi khudai ama tharaga on dan numit chupa wathi ngangnadana hiplaga mata manghalibase aikhoina thabak suba konadabagi nongmagi matamse khara hena sangdoklabadi phani haina khali baje sel paibu ngakta oitorini ado baje aina tawbiya ba thabak amata thibiyo hoi yengsi phamna sel tanbe yaba thabak lei hairagasu nangdi khutsa lengba haiba natabanina nauna tamba ama changani ne baji hai trena phammaga leidoi sharapudi tammaga haibana phatrane phamlaga wakhal sum khalaga leirabanina phajaba pakhumdi pi ba hairene mau pakpi do makhuta pot ama yalaga changlei pakpi chak thongdoklamlabani insang do kangsoi tarambani hai baji tamcha haksang singdokni labadi haira uko ai kemda tawning dia pakpi adudi ngali kanda chaksa thoklasira ai tamcha gi nga akang balere is ai bona ba mi dawna ai isa kem tawdrabani isa kem ta tawda baira chatpangam trida pakpi gi phagi senba wahai do achanba mamai ngangi to phagi tawraga magi de asmaina mu tawkhrani tamcha nang chak sari kan aina nakta phamlaga phi taidoine migi phi ahum single lupa chamapal di phangdoine asan badu khumde mapana ibungo mina phagi tawbada warau porok jawhide mau ai kher purkani ko namadi ada kabok lumlag leiramani chahi ani gi matung achanba amadi pakpi gi masani pa ama pokjarami aduba achanbadi hanagi hanagum hamu karisu phagat pa oide ayuk amani asan badu makhutna fal ama chale lupa chamanga silade yareda ha natro sokri bungo mama du nakal gi ingkhol de phadigom ising chairi ibungo nang bana khongdu amuk ta lenglaga yengsiro tali deima amu jatpha ya thokradi phagi nate amuk ta lenglaga yengsi kana khangni chatpaga yarmladi ha ima lengba phawba ngamdaba sida kamaina leptoino tawbudi akhoi pakpi su wabadi fazana wajarabane aigi damakta adune aine hairi se aidi ikaibu ikairabane isane haidana angang su nate nangdi phi hongba phaw changbi rakanu haido nangdi engonda sida bo aine nangi mateng kamaina pangdoino adune ima aidi angang su natana ima na aigi isa kamai singdoino imung do pakpi do thabak tauna mama masana ngangnari badu tari pakpi wangangde magi tafom thokpa adam tawri namidangni pakpi na achanbada phamung da kana batawr sira tamcha hoy ai su tumninge hoy ado ima da koiradi yarare ko tamcha ima ga nanga khenabi yamna lei pakpi adui ne ina ima da haido kai gi khena doina tamcha ima basina de ekhoise pokpada ngairiba angang oina uribani hoi uramni ado aina di isa se
Popu da ngairi bo oina khanjade dana. Chahi 35 surabane aise. Imana mateng khara pangbirandi aisu khara komdoini damcha. Aduine aina haisisu. Imungi thabai khangde ima sunangi mateng adum pangli dudi pakpi. Imana pangba matenga aina tawa thabaka khenaba khara le damcha. Ahanna pangba matengdi khara dani. Aina su sima tawro hairuba yabasu nate. Adoidi imana khangna nangi mateng adum pangli badudi pakpi. Baji su chai sing adum nang thabak sinba matamda thongbiri. Imana phi wamba chatpa matam baji na sakhungi mateng adum pangi dudi. Pakpi duwa makha dade achan bagi makhongdu phamung da thangal amlaga. Pakpi masani padu kolaga tumkhre. Asan bagi mamaga mapaga do Mangol da thabal yenglambadagi matai manawdu imungda tumina changki. Matai manawgi kadani mapana. Mama, aina cha ising thongbada maugi mateng panglibasi. Nongmadi si thokani khangbagini. Magi nupina magi nupagi mateng pangdana. Kana laklaga pangdoino mapa. Aikhoina pangba yaba mateng, yadaba mateng haiba amasu lei. Isane haidana pikta piklibagum tawbado haujikti madu yabasu natre. Adunabu nupi thinaribani. Pharise. Hayengdagi nangnasu ibungogi pangba yaba matengdo khare henjinna amukta pangsilu mama. Nongan baga mama do achan bagi manakta changlei. Ibungo kayam kuire hawatba. Lause aina sa sengdokpige. Pakpi dima kolik wairam loshil hauribani. Imana sakhungi thabakdo tawbiyuro. Aduga pakpi do sidong ta thajanbiro. Karigino yani ai su hai ai adum tawge. Imana hangoi dawbu thabakne. Imana tawdoriba mayam sima. Taningde ko asan ba. Aina tawdage tawraklaba thabak ngaktani ko. Kadai phido amukta hongsi. Ima phaginade. Hainade de hainade ba ima. Pakpi Pakpi aigi kawisi tabro. Pakpi do mapandagi angang iruzariye ima sangki bani damcha. Pakpi do masana pada tumina amu iruzari. Kaururano ibungo angang siga wabana suloirabani mause. Hana angang yaudringai di phaido. Haujikti khut yet oi loina sanglaroi. Adoiragana angang iruzabado imana tawbiraga mana igi inakta thajilo odana ima. Asan bana hairi bado mapada pakpi na tari. Pakpi do angang do pamlaga changlei. Pakpi gi mai thong maka lamde sauning ba manba mami adum tai. Ima ai tawrage yarani. Noi ni se angang masaya maliko. Ibungo nang ni ko angang tari base. Kadai pela do ai puthokige. Pakpi na saurapna. Yarani ma ai tawrage. Ai na loina tawgadabane. Asan bado saurapna. Karino papi nang ai hona basi yang waraba wai hebenati iman haise kemta kaidi yare ai kanagi misang sangdoino khangtre isau langnara kanu ana basina maram oiraga imung mahilang hangano mama ne isam chamna haiba manbo wahaido achan badi mama gi wahai aduda thamoi machet tana kaire asan badu mapi ira chena adu oiragana aise hu ama thaklaga doksi do khaga lore dana ima pakpi so ingonda sauning bana lore bani haiba ai khange haiba ngamda baini haiba ai khange taning da bo wangang kanu asan ba mama mapa amata na masada adugumba khanga da bunate mama do pela do kang khadagi singthopaga pakpi na yani ima ai lone tawge thambiramo mawo khutsi thado kaisuna tabawada waro poro sauna gumsi asukoi base wa maset amata ngang nadraga ima pakpi te ngonda waro ba kuireda Mapuroiba oirabasu Mapuroibagi pham senaduna kanamta leninglom loi mama do pakpi da yengi pakpi wa ngangde angang do yam sauna phamungda thamlaga asukoina leminarak pasida aigi awabase ngasi khakta karigi khangino ibungo mau noini khondo yamna kanai ko angang do ingon da piro mau nang iru jatholaga chak thongdokna ba tawruro yani ai loina tawgi ma ai ni loina tawdoine matam khara hawkhre achan baga pakpi ge iko kauna ngangna de moi ani kauna ngangna da baduna
अचानबदो पाकपीदे इकाइबा हंगोइबा हेंजिलक्लमी मोय अनिगी मओंगदो ममागा मपागा सु मकोक सारे ममा वारबसु साखोंगी थबक इंखांगदी इबानीना यारिबा मखै होनसिको नचानुपासे मरै यामना कली मोय मपा मरै कनबा नते इकाइदना तौरिबने फरबसु फत्रबसु मचा लेरबने अखोइना अंगांगदौना उबगी मतम नत्रबनी नचानुपासे आई केमता खंग्रे माउसिना मरोल अमा मरै कनबगा चाखोंगी मतेंग पांगबना मौना यादबा अदुगा अमु नचानुपागी मतेंग पांगे हाइरसु नचानिपाना अमु यादबा फरेदो अंगांग सिमदी अखोइनी यारिबा मखै लौबिबा तारेदना याम यारनी नहान थोंगाल फावपदंग पोरगा चलुबैनी नमित निनी कपगा लेखिबदो मसिमसु नुंग अमा पाइरगा मकोक्सिदने दोक हेक सुततपा ए अइना पोबदी करिमता तौदे तौबदी सक्सकी मखाबदी पोनबने अंगांगना कप कपतबा से लाबना उबदा कीबा सक्ता नक्सिलगा येंगबदा कीजबा सक्ता हाइबा मसु लैरम तौरिनी होइनी अदो मपुना नसुसे नोमदा पोबा पंबा उद्रिबसिनदी नसुना मपुसे लाबना उबदा किरम तारे हाइदी लाबना उबदा अंगांगना कीबा सक्ता नगना उबदा अंगांगना कीजबा सक्ता हाइबा अममम लैबनिना यारेदा इबो अइदी नसु थेंगननी खनबदा लोटलगा चचरे हाइदी अइ हेक उबदा मखुद मचादुना लामदना कौरकनी खलुबदा वारेदा अइबुदी थोंगाल फाउबदा ओइरसु पोबा ngamjaruरे अदो मोय मपासु अमुक्ता सोकपा ngamra yengbiruरो नाकोंग इ तारे अइ चंगेको अहिंग अमनी पाकपीदु मचानिपा अपिकपदु फाक थारगा फुखिबा ममागा मपागना ताई अंगांगदु वावा कपि अचानबदु पाकपीदु साउना येंगलगा अंगांगदु फुदबी तपना थेमलगा तौबा यादब्रो नंगबो ngasai थेमिसे तामसा नंग केमता खंगद्रबो पाकपी वा अंगांगबदो खरा येंगा ngango नंगना लोइना होटनारेना इमुंगसे नंगी वा लोइना चतौबो नते आइगी वा करम कांदा चखरगी इमुंगसिदा आइगिदी मयामगी पेनबो होटनाबो खक्तने तो अदुदी होनवरनो नंग यामना वारदी केमता तौरनो इमागा बाजिगना तौहनी नंग यामना वारबो नंग सोइनाइबा आइगी नुपी होइबसी नंग यामना वारबो नत्रो नंग मुक नराइबुक थिबा नुपी लेइत्रबने अदुमाइना खलसु यारे खनिंगबा लोइना खनबा यारे हौजिकती आयोइबगी सियौना खांगलगा लेरिबनी युमसिदा अदोपा नुपीगा ओइरमदी अंगांग अमा उरिबसे उद्रिकान मयुमदा ngahana hankrani पाकपीदो अंगांगदु कोलगा फगलांगलमदो ओनसेरगा तुमली पाकपीगी थाजदबा अकनबा वहाइदुदा अचानबगी थमोइदो फजना काइरबा माले अचानबदो मचिंबाल मथक मखादु थक निंगना मयादु करक्रकची अचानबदो पाकपीदो वारौना येंगलगा ममित अनिदो पिरांग इहौरई अचानबदो वाखल अमा खना पाकपीदो येंगली सोमदा ममागा मपागदु फमुंगदा तुमिन फमली तमिना अमुक लेख्रिनी मपा मौगी वहाइसिदी एई फाउबा इकाइरी ममा इबुंग अदु करी खलमगदबनो खंगद्रे करीबु खलमदोइनो मपा सिंनिंगबा फाउरमनी असानबगी फमुंगदो ममागा मपागना तुमलिबा कादुगा थंगनै अदुगा ममागा मपागना मुरुम सोनादुना ngangnaribado अचानबा लोइना तारी अदुगा ममितुना पाकपीदा येंगली पाकपीसु अमुक मसादु लेंगलगा फैजुबदो खुयादगी मखोंगना चिंखले अचानबदो वाखल फुंबंगनबगुम मपीदो लेप्पा लेतना सिंथरी अदुगा ममागा मपागगी कारोमदा फगलांगदा अमुकसु येंगली सोमदा मपाना ममा नंगना वा ngangbasi tungmang yengdiko wahi yamna kali asamna sungangbani kaidawrgi mapa aidi pukta kemta leitabani dongdongni hai nangna kari su khandrabasu atawa migi thamoidi yamna sokani nangna isam chamna ngangba wahida hu chenba wa yamna yawi kawganu ko migi thamoi sokba wahi wata yamna sijinai nangama mina sibana chinda sana sibana khungulda masi kawganu मपाद फैजब सिंखलगा तुमख्रे ममासु तुमथख्रे अहिंग नोंयाइनी असानबदो मान हेक फंबा चक्री अदुदा कुमनिंगबा माले अचानबदो मागी फमुंगदा ngarगा फमलंबदगी ममाई ममितु मपी इतैतैना वखल खरा खलंबदगी मचानी पादो येनिंगबा माले मखोंग अनिदु कांगथोल मखादा थादरगा मागी चक्रीदा तमना फमथरगा
पाकपी न तुमलिबा फमंग मनाक्तुदा इनबे याबा चक्रीदु चिंगसिलगा पाकपी न कोलगा तुमलिबा मचानिपा था मरी फाद्रिबदु उनिंगना मंगलतु थांगलगा येंगजरी अदुगा अचानबदु अमुगसु ममोन नोकजरी अचानबदु मपी दैथोकलगा मया फावबा हौद्रि पाखंग फाबन हाले दौरिसे हयेंगदि चटके हायरने अहिनगा पोगे याररोय कोइचेन चेनबदा दानाबगा ngamgadawba nati ainaga अचानबदु पाकपीदु अमुक नुंसिना येंगजरगा इसादी सोइनाय हनबा यादेको पाकपी करिगुंबा इसाना सोइनायबा मी अमा हेक ओइरबदि अहिदि इसाबु लौबु लाकदबनिको ममागा मपागासु तुमख्रबा माले पाकपीसु मसा अपिपदु कोलगा निंगाइदना तुमली अचानबदु लेपा लेथना सिंथरिबा मिट अनिगी पिरांगदो तैथोक युमथक्ति येंगली फमना लांबा ngamba अनकपदा थौरी यानबा याबा मफम येंगजरी नोंगालमदाइनी लैकाइगी अहल नहा खरसु लंबीदा वरी साना सानदुना साजेल चटपा पाकपीना मंगोय करिवै तारी अचानबगी ममागा मपागासु हौगट्री अदुबु अयु अंगनबगी यंखोंगदि तारे उसे वया खोंगबा मखोल तारे अदुगा अचानबगा पाकपीगगी का मनुंगी फमुंग अनी कारक्ता कनागुंबा मिओय अमा थौरी यालगा हायरुम लैबगुम लैमाइदा मुसी मम्मी अमा तारी पाकपीगी अंगांगदु कपई पाकपीना हकाम चलगा सना से ममा हौगले पाकपीना मचानिपादु मबुक पिथकेना फैजुबदो हाइदोलगा लैथोरकपदा अचानबदो फमांगदा हायरुम मसादो पटक तारगा मारैदु सांगना लेक्थरगा मंगक्तु टेक्ली का मयाइदा फैना पुरीबा युमथक्तुदा यालगा लैरंबदुदा पाकपीदु खंगप्रे खंगना ओहो इमा बाजी तामसा थौरी याले इमा ममागा मपागादु खंगप्रे खंगना हौगलगा थोंगदु थुना हांगदोकलगा मौगी कादा थुना चेनसिलै है कैदोनबो यारुगिनि नोइबा अचानबा नोइबु कैदो इश है ममा है अचानबा कैनो नंना तौरमलिबसिबो हा ममा इबुंगोसे थौरी यालेनि नंबो हो मपा इबुंगोसे थौरी याले थुना मुता लौथासिबा सिबना हनबा तारे मपा मौ कैनो नंना हेंगदना लैरिबदुबो चौक्रीसे अमुक्ता हुगलगा इबुंगोसे अमुक्ता लौथासिने नंबो इमा आई हम की इमा आई मपानदा पुथोकपियो आई मपानदा अमुक्ता पुथोकपियो आई हम की इपागे सानबा नंबु मखादा अमुक्ता कुमथरौने कैदौबगे इपागे इबुंगो नुसिबा अइदि इसागी फिबम सि येंबा ngamdrede इबुंगो नंबु लेहौरिबा इखोगी खजिकता फावबा खंद्रिबा करिगिनो हा इमागी इबुंगो नंबु इखोइदा यामना वारौरब्रो हा मोय मपा मौ इबुंगो से अमुक्ता कुमथरौ हायो अइ येंबा ngamdre मतम खरा हौख्रे अचानबना फमना साबा हौरंबा फान अमदि चक्री अहुम मरिसो मांगोलगी काचिंदा ngaduना लैरी ngасidi अचानबा लैखेद्रबा मतों अचानबगी युम उन्नुवाई मुक्चिकले थावाई पानबा अमता लैट्रबा गुमले मागी इमु लैकाईगी लाई हरावबुंगदनी लैकाईगी मिरियम निपा नहा खरा हंगचित लांगना नहा अमना बिरी मचाई अमा चिंगलगा अचानबना सेमलंबा अइगी चौकरी अमा लैये तादा मदु नुमिदांग नोंबी अम तौरी नुपा अमना अमु अदुनि तोंबा अचानबना मसा सालंबा अइगी हैनौ पांबी अम हौरी मदुसु नुमिदांग फजरत लाउना याम कन नोंबी अम तरुकली हंदकसे निपा अमना अमु अचानबना तौरंबा अइगी मनिंगी पुखरीदो इसिंग सुंगयाव यावदना nga onbi kanna tawri handak hingse ibom sa ai nupa in hungi tawba yawrabani ahan bagini paduna masu sibubudi mapalda tholaga fajaba upambi amadi yalaga sininglamgani aduda makhongdu chatpa yadabagi imungda dum yasinba oyini magido sibu sininglabadi ngahakki mikuptuda asanbado lepaga chatpaga ngamlakpajani nipa amana amo afaba mi haibadu moishini मी और पामदब मी हाइबदो निपा अमना
Mi phabaini. Yumja ama mangthoklamidu. Tada su yumdu pamubagi sedoktribani. Nipa amana amu ma su sel tanjari ni kaino. Oinina oiba nate. Soinani na soinaiba nate. Marai bangnane. Adubo imungi nungaina daba amadi lairamgadaba mali moigisi. Tadagi taimadasu wangang sangang section ba walpani. Wangang sangang yam phajadabani. Mi budi chamme haibo aidi mai chanade. Nipa amana wangang sangang phajadaba mi bu afo mi ne haiba yaponte da. Wahai amana mi gi thauna happy bane. Adugo wahai amana mi gi thauna hali bane. Nipa ahal amana itaimado phataba mi dinate. Mama ga khanaraga achan bana madogi phirepto lawrakadaba nate. Mama mapa ga khanaraga magi nupi gi mamangda masa matomda sijagadaba nate. Nungai nadridi pakpi ga oidoine. Matam khara amu hawkhri nongmani achan bagi mapado pakpi gi manakta phamli. Mama su phamli. Mama di magi nupada pamdaba mityeng amada yengli. Mapa na tapna. Pakpi. Nang na mafam asida leiba nungai tre hairagasu. Yumda matam khara leiruba kaisubudi kaide aigibudi. Basi. Ai angang asidi thamlamba ngamloi. Mama na adu oiraga ne hek yumda chaluranu. Natraga natomta matam khara leigesu angang sidi thamlamu. Angang se mabuk thaklibani ima. Ngaiko noi ani ki wado marida ta dore. Kuina di leheide. Nang di yumsigi mau haibda oirabani. Naraibak thire haidana. Angang sigi khandabasu yade pakpi. Mapa hairami mana dana maraibak thikre. Haujik isuse. Nangi thaudang yamna chauna leirabani. Pakpi nang wakhal thenbe yade ko. Angang sigi tungi maraibak nangna semgadoribani. Basi aini yumda leiningdabagi maramsu basina nongmadi soidana khanglakhini. Kari maram leiragini pakpi nangbo. Nang so amuk chakhrabadi yumsida. Namaga igadi mi malaroi lehodoribase. Basi aina ngasi yumsida leiba ngamlaktabagi maram matamna loina khanglakani. Ai philo shilukige. Adu oiragana namana thilhalo adudi. Yarani basi ai adam chakhrage. Mapa da mama pakpi da yengi. Mama di tumina adam laikre. Mama na tumina laibagi maram sulai. Achan bagi nupi ama lairami. Achan ba nupi ani loli haibasi. Mama mapa na pakpi da haujik phawba khangande. Adubu pakpi di laikai dagi wari asita ba yamna kuire. Masina maram oiraga pakpi na achan ba buwaro khibani. Madugi mathakda amu achan ba na laikhidraba matung. Mama na laikai da achan ba do mau pakpi gi maong matau na maram oiraga. Khang bangam dabadagi masa matamda sijabani haina. Mama na pakpi da maral amuk sijilambado pakpi na pau tabadagi. Pakpi du mapamda hankinaba phirep lawrakpani. Namidangni achan bagi mapa bukulna magi nupi thambal sanada. Aikhoi ibungana nupi lolami haibaga khanglakpa jala mausibo hamama. Khanglamoida kaisu. Aikhoi ibungo leitabagi mawa amuk nanilaktana tawri orini magi maraido. Hai mayum paning lagabo macha puraga chakidau nati. Wa amadi lairabani mauna saubagi. Akhoi pakpi di mapamda lainingba koirena. Ibungona makhong yadabadagi madi marai adum haukrena. Mana ibungoda sizinariba khonda singdo. Aikhoi ani dum tari natro. Sauramdaba mi amana saurokpa haibase maram ama khanglaktana tawrini ko mama. Kanadaba wa ai sak thige. Chakhumdu wai amtu tasalula. Pakpi gi mapamdane pakpi gi mamana. Nang wadu khangladi ngahana achan bada hangba yadabraba. Nang na madoi wadu haudoklamlabadi achan badu ngasi hingjaramgadabani koibema. Ima adudi aina hangadaba nati. Mana hana ingonda haidokadabane singdoknagadabane. Mana napi thirambagi nati. Aina yamna warauribase. Tamcha yauna. Ima basina phawba ingonda sigi wasi lotlaga thamlambasine. Aina thamoy yamna chaklise. Mabu adu hana ingonda haidokpa kaidoke. Ibema kidana tawri oirini. Nanga amu kainagadrana. Kaigi kidano ima. Ai ba buksel kayam pipamino. Ai hausi yumda leiba kayam wai khambri mana. Tamsagi ima na egi maramda laikai de kaigi wasandoi. Ima nang khangbra.
Saurano ibema. Aina tawadi, aina dum pangbani. Magi sumatam laksani maraina. Ima. Aduma aina ngakta su khan mangam laktaba tanja oirak paine. Aina sida halakli base. Aina maram oiraka. Thamchado. Wakalaina naraga matom da sijabane. Pakpine isa hat panena. Yamna haiba male imana. Aina phautak pa chatpa. Kaithal khaba chatpada. Paul oina tamle. Sikhak sunati man hairamisi. Ai se mapam da halaga. Mayam amuk paningba malena. Amuk wari saduna leirame. Ada oiraga ne hek afaba nipa ama thiraga lohong tholaga loiredana isabo. Taningdi ima nangsu. Ai se isa ama leirabane. Phagi tawbani da. Ado ibema. Nupi thirambani panadi. Magi nupi angang kainaraba matung. Nauna nupi amuk thiba yaiko. Adobu nupi aikhoinadi. Kariguma laibak thidana. Masa mawa kainaraba matung. Nauna nupa amada yum panbase. Afaba nupi ni hainabi ko. Tawba ngambi. Lamsat naidabi ni haibi ko. Aikhoi sibu namsin biduna. Wahanduna adum thamnaba hotnai ko. Adobu aikhoi ni hingliba. Awaba punsi marel sidi. Nupi aikhoi khaktana khangba natana. Atopa pambai leite. Nupi aikhoi di amuk tangbu yum palurabadi. Ipuroiba sikhrabasu. Yumduda adum leigadabani haibasini. Imagida mina taraga lana khankraniye. Mawa Mapuroiba ngana kaina khrabi hayo. Mawa Mapuroiba ngana kaina ba nupi makhal yami ima. Nupa mayumna otpi naibi badagi leiba ngamdaduna khainaba. Aduga masasu nipa mayumna malhauba. Moigumba hingbada yamna waba nupi kaya leiri. Makhoi yum amuk panba kaimda kaidi. Aduga ikhoina su makhoibu minungsi utpigadabane. Aduga nipa singsu puksel khar khar sautho haninge. Nupi singse tin kangumna loina biba toksi. Hoi hoi aduni aina hairisi. Makhoigumba marabak thiraba nupi singna. Magi nungaijaba punsi marel ama nauna amuk yengjabada. Aikhoina lana khanpham ufam thokte haibani. Hoi ima. Mawa Mapuroiba kaina khrabi nupi kaya amasu. Ngasi miyamgi minang maisaki badagi. Magi apamba punsi lambi thiba ngamdaba nupi kaya leiri. Makhoi singsidi mau oirurabasu. Nauna mayam panba kaisu kaidabra khali imaidi. Mapuroibagi minungsisu phangda. Machagi kumhaisu yengjaba phangda. Makhoi singsina mapamda halaklabasu. Mapamda kayam kuina nungaina leiba ngamgani ima. Mama mapa lekhitraba matung. Ningol na mapamda kayam kuina. Nungaina maningtamna leiba ngamgadoribano. Hai, aidi sikhiroi ko. Ado aina sidrikan. Aina nangi nipa aphaba amadi thiramgani. Aduga aina sikhrakan. Nipa aduga sida nungaina lehau nangdi. Natrabadi apikba isusiga nangagi tungi khanbada ai yamna wai. Ima nangi wada swaida do ase. Haizabagi wani. Pakpidi asanbagi mama mapagi manakta amuk hani thajatre. Hallabasu manemnadi kaisu khoidaba mau haibado oiroi haiba pakpina khangi. Aduga asanbagi mapanasu pakpina mapamda hankibagi maram magi nupigi maramgini haibasu hausikti khanglakle. Aduga pakpina asanbada waraukibagi maramsu achanba nupi hana thiramlaga pakpida walotbagini haiba mapasu wakhal tarakle hausikti. Tha kharagi matung nongma achanbagi mapaga mamagadu pakpigi manakta masunupabu uningbagi yengba lakjarami. Aduga pakpibu makubungna themlami. Soidaba landaba ngamba kanasu leitabani bema. Nangna sum tawkhrabadi aigi sagai khongon mulani. Ngahaki asawdu phathau. Tungi khanminasi amukta. Basi aidi mafamda leiba yamna ikaire. Imana wakhal thenba ine mama oirambaga. Tamsa sungai, basi sungai. Matamda asengba asumba singada. Thangai singna singdoknaramlaba. Aina ngasi ima bazi hoida. Asuk thamoi sokna waroribase. Waroramloi. Ai sungasidi. Mapuroiba hatbi nupi tahale imana. Ahenba thibisu. Wakhal tadabisu tahale imana. Mapado ikai manduna magi nupida khana sauni yengli. Pakpigi mamana. Dada.
ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥꯛ ꯑꯁꯥꯟꯕꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯐꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯆꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯊꯦꯝꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯈꯥ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ ꯑꯆꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯄꯥꯛꯄꯤꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯄꯝꯅ ꯄꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯃꯅꯦꯝꯒ ꯃꯀꯨꯒꯗ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ